Ҫак кунсенче Шупашкарти Андриян Николаев ячӗллӗ парка пынисем куҫӗсем иккӗлле кураҫҫӗ теме пултарнӑ. Унта йӗкӗрешсем пуҫтарӑннӑ иккен. Кӑсӑклӑ уявран пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те юлмарӗ. Андриян Николаев ячӗллӗ паркра уҫӑлса ҫӳрекенсем тӗлӗнмеллипех тӗлӗнчӗҫ. Йӗри-тавра пӗр пек тумланнӑ ачасем чупса ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем ҫи-пуҫӗпе кӑна мар, сӑнӗпе те пӗрешкел. Йӗкӗлӗшсен уявне ҫын йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Ашшӗ-амӑшӗ хаваспах пӗр-пӗринпе паллашрӗ. Ҫав вӑхӑтра ачисем сцена ҫинче юрӑсем шӑрантарчӗҫ, тӗрлӗ хусканусем турӗҫ. Пухӑннисене хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Пирӗн республикӑра йӗкӗрешсен тӗлпулӑвне иккӗмӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Пӗлтӗр ӑна Ҫӗнӗ Шупашкарта ирттернӗ. Уява нумайӑшӗ темиҫе уйӑх малтанах хатӗрленме пуҫланӑ. Вӗсен йышӗнче Швецовсен ҫемйи. Елена йӗкӗрешсем валли илемлӗ ҫи-пуҫ ҫӗленӗ. Халӗ вӗсене таҫтанах асӑрхама пулать, шӳтлеҫҫӗ вӗсем. Светлана Ванеева та хӗрӗсемпе уява савӑк кӑмӑлпа килнӗ. Пӗлтӗр эпир ҫак уява лекеймерӗмӗр. Кӑҫал вара ҫине тӑрсах лекме тӑрӑшрӑмӑр. Ҫанталӑка пӑхмасӑрах вара килес, килес тесех килтӗмӗр. Сивӗ пулсассӑн та хӗвел пӑхать, пире паян савӑнмашкӑн пулӑшать. Пӗрре пӑхсан йӗкӗрешсем икӗ шыв тумламӗ пек, ҫапах та вӗсем уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Ытларах чухне кӑмӑлӗпе. Ҫавӑн пекех ачасем тӗрлӗ апат юратма, кашни урӑх япалапа кӑсӑкланма пултараҫҫӗ. Характерсем раснарах, пӗри капларах, тепри капларах. Ну, вӗсем все-таки пӗр-пӗринпе питӗ общаться тытӑнаҫҫӗ, ташлама юратаҫҫӗ питӗ. Питӗ, питӗ веселый ачасем. Ташлаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, тем хӑйне хӑйсем марлӑхӑн калаҫаҫҫӗ вӗсем. Халь вӗсем ҫулталӑк ҫурта. Ку уяв пире шутсӑр килӗшрӗ. Эпир ку уяв пирки нихҫан та пӗлмен. Йӗкӗрешсен ҫемйисем пӗр-пӗринпе туслӑ пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем интернетра ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Ҫакӑн валли ятарлӑ ушкӑн та йӗркеленӗ. Унта вӗсем ачисене пӑхассипе, воспитани парассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яваҫҫӗ. Халӗ ушкӑнра 90 ытла ҫемье. Ҫӗннисене те хапӑл тусах кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Игорь Ульянов.